Пирӗн телерадиокомпанишӗн юбилейлӗ ҫулталӑк тӗрлӗ ҫитӗнӳпе тухӑҫлӑ пулчӗ. Темиҫе кӑларӑм ӑсталӑх конкурсӗсенче ҫӗнтерчӗ, уйрӑм журналистсене те пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче вара Мускавран тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар илтӗмӗр. Аса ил-ха салтак кӑларӑм «Маршрутами карты памяти» ятлӑ Раҫҫей шайӗнчи конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ӑна «Просвещение» издательство ирттернӗ. Аса ил-ха салтак кӑларӑм 20 ытла ҫул эфира тухать. Ҫак тапхӑрта ӑна темиҫе корреспондент ертсе пынӑ. Передача тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар палӑрнӑ. 2013-мӗшӗнче, сӑмахран, унӑн авторӗ Алена Алексеева корреспондент Волгоград хулине те кайма тивӗҫ пулнӑччӗ. Ветерансен йывӑр шӑпине тата паянхи кун-ҫулне сӑнлакан кӑларӑма эфира хатӗрлекенсем ялна пысӑк яваплӑха туйса чун-чӗререн тӑрӑшнине калаҫҫӗ. Кашни передачӑна монтаж тунӑ чухне кашни ветеран шӑпи вӑл хӑвӑн чун урлӑ тухать. Кашни ветеран ҫывӑх ҫын пулса тӑрать сана. Мӗншӗн пӗтӗм вӗсен пурнӑҫне эс хӑвӑн чун урлӑ кӑларан. Тата нумайрах ӑнланан, мӗнле эпир халь лайӑх пурӑнатпӑр. Ветерансене итленӗ май эпир халь ӑнланатпӑр, мӗнле вӑл хаклӑ, лӑпкӑ пурӑнма пӗлни, лӑпкӑлӑха упрама пӗлни. Кӑҫал Аса ил-ха салтак кӑларӑма Алексей Енейкин корреспондент йӗркелесе пыма пуҫларӗ. Вӑл тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе унти вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулать. Куракансем уйрӑммӑн илсен Ҫӗмӗрле, Елчӗк, Вӑрнар, Тӑвай, Канаш, Элӗк тӑрӑхӗсенче ҫуралса ӳснӗ хисеплӗ ватӑсен пурнӑҫӗпе паллашрӗҫ. Автор кашни передачӑна кӑсӑклӑ туса куракан чунне хускатать. Хуть те мӗнле ҫӗнтерӳ те, паллах, хавхалану кӳрет. Аса ил-ха салтак кӑларӑм вара ҫак хисепе чӑннипех те тивӗҫ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн пысӑк ушкӑн пархатарлӑ ӗҫ туса пырать. Пурте пӗлетпӗр, вӑрҫӑра пулнӑ ветерансем сахаллӑн юлчӗҫ, чи ҫамрӑккисем те 90-ран иртрӗҫ. Эпир вӗсен аса илӗвӗсене халӑха кӑтартас тесе ҫавӑн пекех историре хӑварма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та малтанах манӑн ветерансене ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Вӗсене хисеплесе малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсем хатӗрлӗпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Владимир Синдеев.